បាទសូមស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នាមកកាន់ channel ថ្មីរបស់ខ្ញុំបាទថ្ងៃនេះយើងជួបជាមួយនឹងប្រូហ្គេមគេម្ដងទៀតបាទជាមួយនឹងសុនបាទ Hero Sun អញ្ចឹងដោយសារតែវីដេអូនឹងខ្ញុំថតអត់មានសំឡេងអញ្ចឹងទៅខ្ញុំក៏យកភ្លេងពី YouTube មកដាក់ហ្នឹងណាហ្នឹងហើយហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រាប់ពីរបៀបនៃការលេងសុនធ្វើម៉េចឲ្យបានគៀលច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងការលេងសុនអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំថាសុនវាមាន3យើងនិយាយចំគឺ3 skill ណាហើយ skill ទី1នេះគឺយើងកវែងដំបងទៅវាបំបែកកាយបានម្នាក់មួយទៀតមានតែបានមួយទៀតពេលយើងកវែងដំបងទៅវាបានខ្លាយជាបុខុងមួយទៀតហ្នឹងហើយហើយស្រីស្វាមួយទៀតណាហ្នឹងហើយហើយអាទី2គឺយើងលោតទៅវាយដំបង skill ទី2វាហើយចំណែកអា skill ទី3ហ្នឹងគឺយើងបំបែកខ្លួនបាន3 4ទាំងយើងអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងបំបែកខ្លួនជា3អញ្ចឹងយក3ភាគណាអស្ចិតទី3អញ្ចឹងពេលយើងបែងភាគមកគឺតែយើងបែងគេឈឺហើយជាទូទៅអាកន្លែង inspire គឺពីយកវាយងាប់ណាបើអ្នកខ្លះគេលេងយករត់លឿនណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំលេងយកវាយញាប់ពេលយើងដូចឡានហ្នឹងវាយញាប់ហ្នឹងគឺយើងវាយទៅវាញាប់បើសិនយើងមិនបែងខ្លួនបាន2នេះវាយទៅញាប់ទាំង2នេះពឹងដាច់តែម្ដងហើយចំណុចមួយទៀតគឺថាយើងត្រូវដកខ្វាមវាធ្វើម៉េចឲ្យបាន level ឲ្យវាខ្ពស់ទីមកដូច level 5 ឡើងលើទៅហ្នឹងហើយណាបានយើងដើរវាយពីឈ្នះតែយើង level ទួយបែរឈ្នះទេណាតែបើយើងអាចវាយបានយើងវាយណាហ្នឹងហើយនេះដូចកន្លែងនេះមកអាចវាយបានវាយតែម្ដងទៅអូខេបាទដាច់តែម្ដងមួយម្ដងអូខេមួយទៀតហើយខំស្គៀមមួយទៀតហើយលោតវាយមួយតែម្ដងណាអូខេម៉ាត់អូខេបាន2ហើយចឹងយើងរត់មកនៅចូលតែប៉ុណ្ណឹងទេណាបាទកាលណាយើងអាយវាយបានយើងវាយមកតែមកយើងដកយើងខ្វាយមកណាកាលនេះខំតែប៉ុណ្ណឹងទេយើងដើរខ្វាមធ្វើម៉េចឲ្យបានណែអីដើម្បីពួកយើងមិនចឹងព្យាយាមដើរខ្វាមចឹងមកមកយើងអាចមិនតប់ទេកាន់តែល្អណាព្យាយាមដើរខ្វាមវាបានច្រើនទៀតណាហ្នឹងហើយហើយការលេងរបស់ខ្ញុំមិនថាជាខ្លាំងជាងគេទេណានឹងកាន់តែឲ្យខ្ញុំដឹងគឺខ្ញុំជួយសៀវប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាតែម្ដងទៅហើយបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមានគេថា comment អីចង់និយាយឬចង់ request ខ្ញុំអីអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច comment នៅក្នុងវីដេអូនេះតែម្ដងក៏បានដែរដើម្បីខ្ញុំប្រថាប្រថានកែលម្អឡើងវិញណាហ្នឹងហើយអូខេយើងក៏ជាខ្វាយដូចគ្នាទេមានតែបញ្ហាទេអូខេយើងបានខ្វាមកហើយយើងបានលេខ4ហើយយើងបំបែកខ្លួនបានមួយទៀតហើយនេះយើងបំបែកខ្លួនបានមួយនេះ skill ទី1ហ្នឹងហើយយើងដកខ្វាមសັດសិនមកព្រោះគ្នាយើងនៅខាងនោះអត់អីទេគេជួយការពារយើងបានអញ្ចឹងយើងខ្វាមសិនមកយើងដកខ្វាមធ្វើម៉េចរូបប្រាក់ទិញ item ដើម្បីនិយាយឲ្យយើងខ្លាំងហ្នឹងហើយយើងដកខ្វាមមកលេខ4ហ្នឹងយើងដកទៅមើលសិនមកមកលេខយ៉ានេះ3នាក់យើងចូលងាប់ហើយអីយ៉ាគេឃើញតែម្ដងវាសាឡៃឡាឃើញតែម្ដងលូនវាយតែម្ដងទៅឃើញហើយអាយ៉ាអូចាប់បណ្ដុយដល់សារតែបាញ់ភ្លើងអូជិបអ៊ីនធឺណិតទៅជ្រីងអ៊ីនធឺណិតនេះចុះម៉ាយហើយអោះវាយវាយមួយដាច់តែម្ដងទៅអូខេដាច់ពីរតែម្ដងទៅរត់សិនមកយើងរត់តាមស្មៅគេមិនអត់ឃើញទេអញ្ចឹងគេតាមយើងទេអូខេអ៊ីនធឺណិតធ្វើស៊ីដល់ហើយនេះខ្ញុំយ៉ាងមកពេលលេងអ៊ីនធឺណិតវា slow វិញដូចវាមិននេះណានេះឥឡូវយើងបាន3នាទីទេយើងបាន4ឃីលអញ្ចឹងមានន័យថាយើងបានលុយច្រើនជាងគេហើយធ្វើឲ្យសាឡាគេបានច្រើនមុនទៅយើងបានលុយច្រើនណាស់នេះដល់នេះអូខេឥឡូវយើងមើលសិនមកឥឡូវយើងមិនដឹងខ្វាមក៏បាននេះនេះដល់ឃើញប៉ុណ្ណេះយើងមិនដឹងខ្វាមបានណាបើនេះខ្វាមធ្វើអី level ខ្ពស់ជាងគេដល់អនេះអូខេតោះដល់លេងសិនមកនេះបំបែកខ្លួនវាយសัตว์ស្មោះប៉ុន្តែអំបែកខ្លួននឹងវាយបានតែមនុស្សហើយនឹងអាសัตว์នឹងតែអាសัตว์3ដើនឹងលោកវាអត់បំបែកខ្លួនទេអាហ្នឹងយើងវាយគឺធម្មតាចឹងណាអូខេយើងបានទីបានមួយហើយហ្នឹងហើយយើងបានបើយើងទីមកមុនគេអាហើយធ្វើយើងទីត្រូវអូខេអីយ៉ាបើមួយមុនយើងបានអានេះវាហ៊ាននេះធ្វើនៅទីយើងរត់ហើយយើងវាយសัตว์វិញទៅខ្ញុំបានដល់ជើងដល់លឿនមួយហើយនេះខ្ញុំបាយអាសាត់នឹងបានច្រើនល្អដែរគាត់
bắt hết đại cấp kia chúng tôi bỏ luôn bay luôn ủa và sự kiện thì mùi lâu lâu bắt còn đã phải đánh mùi thằng đỏ kia thì mùi nó mới lâu rồi chặn kia thì mùi lột tớ vay nhập bạn nhé nhắm hero fire là một cái nhà bên đây với phải đánh cái trong đó phát mùi thiệt chỉ phạm kia ok vậy bây giờ tên miền à này đi miền à vay nhập mùi thiệt lần thứ nhất là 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 lần thứ nhất level 5 được kia, level 6 mùi và đặt mùi trong đó phát mùi kia, mùi kia hơi kia mưa lời là một con trái dưỡng tốc bay ở năng lượng bay lấy lá ruột đồng và xuyên xóa kia nâng kia lì buồn ra, hiền màu hắn lấy lá và dùm hiền ấy bởi cái nhầm nó bỏ ủ không mùi vay phlep phát nhá hoặc đại cho sao vừa đá là skill ngập ở nụ bắn kia vừa nè virus tựa nó bắn này mày mùi đi mùi mình đôi thôi mày mùi đi ô chụp stand mùi đi ô bà này thằng ô mày luôn mùi ruột rồi dân hê rụp lưng tan mùi dân hê rụp lưng ô mô bì nè ô chọp mình đôi ruột dân cái khả năng chính chứ ngư ruột đó này cầm bòi to su kê bì không mùi ok tất tiền dân ngay này chứ còn từ ngay này hay nên đó nên lên nhận chân các cái chân hai nữa là ngày mình chụp ảnh hai thì cần là đỡ farm sát túi nhưng đỡ vay chuyển ở vay kì hay là u không nó một lần dương cho tôi vay kì trong vòng vay luôn sản xuất cho họ tôi vay rất đại nhọt thế được vay nhập được vay à chẳng như chân hai đó là ngày còn mỗi tập kia mà vay dương và bạn dương chụp lần này từ vay luôn vay tiền này cho cái dùng vay luôn vay nhập bạn thì tụt tao rupet à rupet thì dương muốn bỏ nó chỉ tụt tao bây giờ dương bằng bay cuốn dương tao ruột chạy nó ruột lại ruột hơi thì tao ruột lo tụt muốn đó nặng khen khai ở đây thì tụt tao trong các kẹt chạm vào đóng cứ thì ruột lại mình tên bắt đầu khơi thế đó nặng là dương bay cuốn nó vừa tao bay nó thế nhé nên ok khi bay mùi ô đánh bọc thì hay không bán kì mùi chân cái lõ này ok bán mùi và đánh mùi hơi ok vay lấy là mùi tiết mà đánh đó bắt lấy là mùi ok nên mùi tiết ô cho bắt đầu thì bàn bấm bay kia ok đó chẳng mà thà thì bay mùi dòng tới tụi bay nhiều nhiều thì rồi dùng hai thêm phù từ đó còn trên này thì đây chẳng hạn được rồi nhé này là ra đây à hai thêm nữa vì thì mỗi cái việc mà cần là thay thời tiết cái việc cà phê mọi người phải chừng nhé hãy thêm được on nếu chắc là nhập vào chụp heo phơi để chụp heo phơi như vậy luôn nhưng tranh với đại đa số là đại kia on thì nếu mà cần như phơi kia là mình heo phơi thì tranh phơi máu vậy đây kể phát mùi hơi mùi thiệt hơi không buồn kia hơi ok heo phơi ruột hơi vậy mùi lột ok cần lây la phải đánh lây la mùi bắt ọt bắt đọc kìa kìa có phải đánh lập hả giờ là mọi người ok con bay sát bay phải đánh mùi kìa tất đọc kìa thầm đoàn bạn để đó nhé ok đây liên tục cái nguy đê đó mong bạn đọc chờ sốc về tình hình game lên bằng bài khuôn vay bắt đáy bằng bài khuôn mùi chết bắt đáy chậm đóng và đọc mùi kia lại chứ như lấy mạch không thể nói sát điện chỗ tớ và sát điện chiếm tình dương chỗ tớ ngập tình dương này cho nó tục nơi ngập cho nó ok bỏ mùi sân móng khi bắt đạch mùi tiền mất đập bì kia là tầm đoàn và nâng cái nhau dương là bài là thông tự bỏ con trao hả skill thì mùi skill thì mùi bài khuôn màn mùi không vậy khẳng vay đạch tầm đoàn được nó mega kia là khi nhắm thì tăng này
ngập trời này mình là nhóm đi làm sao ngập chẳng về rồi nhóm tại những gì phải mùi thiệt mà tìm đoàn nó bị kia lấy nên ông phu lại thương mà là yên chứ nè để đọc tí giống chứ nè mà kìa dùng vay phong đã chém đoàn mình chọn tên vay phong để sao thì chọn là vay mới được hỏi dân. Châu lấy rồi ta khinh đi con chào dân châu lắm bạn này cót bỏ hành tư ọt ok bắt mùi dân bắt mùi tiết dân bọc bay thiên tầm đỏ quá nghĩ là đã là nghiên liên anh nếu vay con cháu ấy lăng chiếm mà tên trong vài rồi với hero nó mong dân nàng là hero bay lột bay tầm đỏ ok lại cái cô ok ô cho làm châu tiết bắt bỏ kì tầm đỏ bỏ lấy là tầm đỏ. Ok, nó bạn đã bay kill thêm đòn. Đó, đã thêm đòn bạn. Ok, băng, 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 bắt thêm đòn bạn. Thì thêm đòn bạn. Ok, chẳng nhận bạn đã bay kill phải nhầm MVP á. Để xa thế giới phải nhầm tên là MVP. Ok, MVP Victoria. Ok, legendary và vay legendary. Ok. BMP và MVP và MVP đó. Ok, ở con trai đó. Ok, chúc mừng được xem bản video của nó. Bye bye.